Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Bang Nino. Oke teman-teman, hari ini saya buat videonya mukbang nasi kuning ya. Saya tidak keluar ya teman, soalnya di sini cuaca kurang bagus, sering hujan ya. Jadi saya buat video mukbang nasi kuning pakai cabai hijau ya. Ini nasi kuningnya saya beli tadi di pasar. Di sini ada kerupuknya juga ini, kerupuk. Ini nasi kuningnya ya. Di sini ada 2 bungkus ya. Ini porsinya jumbo ya teman-teman. Sorry ya teman-teman, kalau suaranya agak-agak ribut, soalnya tetangga ada yang acara nikahan ya. Ini kuningnya 1, terus ini lagi ya. Aduh, di sini ikut sama cabenya ya. Teman-teman, kita buka dulu. Oke teman-teman, di sini nasi kuningnya kita buka ya. Wow. Sini double telur ya teman-teman. Aduh, robek. Ini nasi kuningnya kita satukan saja ya teman. Ini. Aduh. Ini teman-teman. Kita satukan. Ini telurnya double ya. Stop dulu. Oke teman-teman, di sini sudah ada semua ya. Nasi kuningnya 2 bungkus tadi. Nasi kuningnya super jumbo ya. Di sini ada 4 butir telur. Ini 1 2 3 4. Terus di sini ada tahu. Sama ini Ini mie gorengnya, sama ini cabai hijaunya ya. Teman-teman, sebelum kita makan, dahulukan dulu tangan bersih. Sebelum kita makan, jangan lupa kita baca doa ya. Bismillah. Ada kerupuknya ya teman. Oke teman-teman, saya makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kuningnya enak ya. Ini pakai cabai. Ini sambalnya ya teman-teman, sambal nasi kuningnya. Ini tahu. Oke teman-teman,
Kalau agak apa suaranya ribut, di sini tetangga ada acara nikahan ya. Hmm. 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 Makan nasi kuning terus pakai sambal hijau begini paling enak ya teman. Cabai hijaunya tadi saya ambil di samping rumah ya. Teman-teman, kalau tengah malam itu apa makan nasi kuning gimana ya rasanya? Paling apa? Paling bikin apa ya? Bikin ngiler. Ini cabenya, ini yang merah. Membawa bijinya enak ya teman. Kayaknya lombok bijinya itu memang kurang ya. Telur. Rasanya enak sekali teman-teman.
Saya minum dulu ya. Apalagi makan nasi kuning pakai air es ya, wah lebih sedap. Bau bijinya kurang ya teman. Oke teman-teman, saya ambil lagi lombok cabai hijaunya ya, soalnya kurang pedes ya. Oke teman-teman, ini saya ambil lagi tadi cabenya ya, soalnya kurang pedes ya. Nih sudah ada 25 cabai ya, 25 butir. Oke, saya lanjut makan ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kurang pedas juga ya. Kalau makan teman-teman harus bersih ya. Ya. Kali terakhir.
Oke, saya Bang Nino undur pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihat, jangan lupa subscribe ya, dan like dan komen dan share. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.